Agent 540! Napalabas, nakigtot dadayana ken ti asawa na, idikilat nga da nagbalangan iti nagluganan da kotse. Saan mat ang nagdadal iti kanito tinakamaskara lalaki, ket pinaltugan na adagos ti asawa ni Diana apaman anay sardeng ti kotse. Natay adagos ti asawa ni Diana. Nagresponde adagos the Agent 540 idinayawag kadakwada ti insidente. Nalaos ti ladingit ni Maydi nga anak da Diana. Kastamet ti katugangan ni Diana. Iti lamayan, may sangagnagan iti Orly ti dimteng amakilamay. Nadlaw adagos ti kabadi ni Agent 540 tinasawa lalaki. Ket inkagumana ti masideg iti ayanda Diana ken tinasaw a lalaki. Ket dita, nangeg namin tinagsaritaan da. Imbagamat ni Espiritu minanti dayta ken ni Agent 540. Nagpaliiw ni Leonardo. Itagagayem, denggen nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Anya ti kinataw da agnagan iti Orly, Mrs. Alcones. Kahit ko sawan, kasano ti panakamamom ken kwa na? Kwa? Anya ti kayat maasawan, sir. Kayat ko amaamuan, no asino dayjay iti biyagyo iti natayan niya asawam. Dakas ti atagdakin ni Orly. Nasinged ka di agayom yo? Naibagakon. Sigod anobyo, kan nakiwin naswasak kan kwa na. Nabayag adi kam nagkita. Wan. Nabayag. Itala ang manan. Kaano tinaudi a panagkita yo? Sakbay ti panagkita yo manan. Kas naibagakon, sir. Nasurok asa nga 15 atawanan. Nanipod day di naudi ang panagkita mo. No kasta, di na am mo ti asawam? Wan. Saan da nga agam mo iti asawa? Bueno, Mrs. Dayjay pala ang tikayat ko amamuan. Nga mabalin niya tupay damagat. Agoray kayo man, sir. Ni ka di Orly, ti atapan niyo ang killer. Mrs., di pa'y may baga. Under investigation pa lang ti kaso. Di kay madanagan, Mrs. Maamuan yung tumatlaing ti resulta ti amin, Mrs. Alcones. Apo. Lola, awanin ni Daddy. Saan ka na makita iti kanuman? Bay di, Apo. Kaya't ko amatay mo't tinangpatay kan kwa na, Lola. Madama pa'y lahang ti investigasyon dagiti pulis. Iso adi tayo pa'y lapo na asido ti kriminal. Masapul ang maamuan tayo, Lola. Apay ati daamuan no asino ti kriminal. Apay, Lola. Apay, anak ka baybayan da. Di kagsao iti kasta, Mikey. Aramidan dati amin. Urayan tayo. Pinatay ta ni Daddy. Awanan ni Daddy. Apo. Masya na kiti anak yu Diana. Nalaos ti sangit na, hindi may pisukan iti pansyon, tilungon ti asawam. Nalaos ti panang ipatag ti asawak iti anak mi. Nalaos ti ladingit na. Gapot adin anton makita. Ket, sika. Kaslasan unay anasingit kan kati anak yu Nasingad mat kanya. Ngam ad-adda nga ti ama na ti pangibagbagaan na iti amin aparikot na. Kit-kita anak ni mama. Kaslada kayat ng iba nga. Excuse me, Orly. Sige lang.
Mama, Iha, agpakadan dagiti gagayam yo. uwan mama. Asikaswat ita. Madlaw ko anadagsan tirik na ti katukang kiniwali. Kasano? Isa akan ayon ti kasarsalita. Mapanak iti ayan dagiti gagayam ko iti negosyo. Pag-aawit dansan. Negative lang ka, sir. Marigatan tayo ti daytoy. Makalawasan ti napalabas. Manipod na itabon ti biktima. Ngam awan pa lang tilid iti kaso. Di tayo matan makikita tayo di agnagan iti Orly Salinas. Apinalpaliw tayo di madamapay lati lamay. Awan mo't maala tayo ng impormasyon kini Mrs. Alconis. Isula ang ti makaam mo. No sabino ita ti pagnanagdan dayjay. Makumikom matan ni Mrs. Alconis iti negosyo da. Kasla nalipatan nan sapay kid din ti kaso. Wanyarod. Tilatan mismo nga ina ti biktima ti mang follow up iti kaso ti anak na. Di namot nga rod kaya tagsao may papanitagnagan iti Orly. Angam, adda nadlaw ko iti ina ti biktima, sir. Anya tinadlaw mo? Saan daw na anasingad iti manugang na. Ti asawa ti biktima ti kahit ko asawan. Bueno. Saan tayo asardengan da ito'y akaso? Espiritu minante. Masapol ang maduktalanan no asino ti kriminal. Please, Orly. Diyak kayat nga umay ka dito opisina mo. Diyak kayat nga dasawan dagiti kakadwak dito. Kaya ko ang Diana. Nomdas ti cellphone na pagsaritaan ta mga iti katawan ka. Kanya? Please, Orly. Saan arumbang tikas na nga ibagbagam kanya? Ay, hindi na sana rin ba? Natayan ti asawa. Balakan. Kan uling tayo. Anya? Sardangan ako na. Ado pa'y karamidak. Bye. Anya matan ni Orly. Kunak no gayam lang ti pangibilbilangan na kanya. Sa balimat kaya man. Kaya't nan sakit di nga isubli ti sigod a relasyon mi. Ngam saan amabalin. Amok nga damatan asawa na. Kumusta ka, Manang Diana? Manang kunak kasumot ti sigod nga awag ko kanita. One month, apay ko mabaliwam. Si ka nga ti manager ko itan. Nawanday ta. Basta gayam ta. Agkadwa ta iti may nga opisina, amanang tiawag mo kanya. Kat uray ita taaddan bukod ko nga opisina, kapo iti negosyo may iti iti asawa. Manang lata, tiawag mo kanya. Dayta. Kat no adda ta itiruar ti opisina. Ngam no adda ta mat iti opisina, di mama ti awag ko. Okay, adakan ka dayta. Adda umasidag dito ayan ta. Kit-kitahan na ka, oh. Kung nagtumat na si ka, Diana. Orly. Hello? Hi. Ni Orly, Fina. May samat agayam. Isumat ni Fina. Kaopisina. Mabalin ti makilamisaan? Sure. Adamat ba kanti ato ba? Napintas to'y kadwam, Diana. Saan mat, sir? Talaga na pintas. Nag-beauty queen iti iti lugar da. Ala, ibagbaga na pala ti kasjay. Talaga mat. Oh, agorder ka maton iti para kan ka, Orly. Naka-order kami. Okay. Bye, di. Lola. Apaya di kasi merikiti klase. Adda ka di sagupanit mo? Uraya ka sumangpat ni Mami. Adi. Di mo ka di nakasarita sa kbay asim merikiti opisina na. Jak na ore asin mangpat idirabi eh. Kaya't mo asawon, awan ni Mami. Lola, di yung amin kitkitaan.
Talaga sana si Mangpet. Ti amok kat simbang pa, ti di nakaturog akon. Saan asim Mangpet? Ay, apo kaya. Lola, kasla di matin as asikason ni mami ti kaso day di daddy. Aging gayta. Awan pa'y laang ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. Makumiko iti negosyo ang napanawan day di dadim. Angam di ka madanagan, apo, at daakmat. Siyak ti mangkit kita di amin. Sa bali laang, no kadwam ni mami, Lola. Alawan, bayam takasaritak to, ha? Umay ka kiti di kusina. Agid dantan nga agar mo sarta, mapan ka agiskwela, ha? Awan ganas kun nga giskwela, Lola. Saan, apok? Masapul nga agadal ka. Para iti masakbayam day ta. Alam, umay ka. Agyaman ang tagdakan, mami. Di ka na pa nagiskwela. Inuray ka, mami. Anak, Di kasi Mangpet idirabi eh. Nagtuturungan nga eh. anak, question na. Mas daawa. Ita lang aramidam ti kastoy. Di kasi Mangpet. Kan awan apolos ti awag mo kada kami ka ni Lola na sa dino ti ayan mo. Hoy, Meti, anak ka lang. Di rumbang akas na ti panagsaritang kanya. Kasano? Di mo samot ten as-asikason ti kaso day ti daddy. Hindi pa ilan natiliw ti kriminal naging gaita. Kan, anya ti maaramidak no dilat tamadoktalan dagiti pulis no asino ti kriminal. Anya ti maaramidak anak ko. Ti amom sakit jak paglading itan tinapasamak. Ti amom sakit. Mami, Aramidak ti amin. Di mat mabalin abaybay at tinegosyo na panawan day di dadim. Di rumbang abaybay at tamaluki. Kasalutan lumapukaw ti negosyo. Lumaluki. Sa dino ti pangalaan tayo ti agpay kadata. Panunutan ko mamat dayta, anak ko. Gusto ni Bani, mapok. Iswatibo ko makagura. Lola. Kinunakmatan. At daa ka mangkit kita iti amin. Kuwan, Lola. Maawat ako ni Mami. Nasayaat. Ngam, agsagdi nga pailaan nga agatal. Ay, saan sayang tigundaway ako. Saan ko matlaam ay concentrate? Akat anya nga rutarab idam no di ka nagadal. Sumrakak pailang nga trabaho iti fast food. Anya? Saan ko adadawalin ti kundaway? Saan ak pailang agenrol? Ngam agtrabaho ak. Ngam, jak ibagbagakan ni Mami. Kumusta kayon, kakadwa? Pasensya kayo na. Ito lang makumayak dito yung hideout yo. Di ko namkit di. Nasara ka mong text mo. Anya, di nakman sutilan. Ba't nga ba JX mo. Di ka inagaw mi itay ti panawan mo, Boss Orly. Hoy, di nakawagan ng iti boss, ha? Tamanipot ita. Medyo suminak pa ilakada kayo. Anya? A good boy kan, Boss Orly. Sigod mata good boy da ito eh. Saan ka de? Huwag kayam. Yung may dito ni Mrs. Di ka kano nagawawin. Dahil jay matadang nga. Ipos la ka na yun. Di ka kano mat kami nagawawin. Imbag kumakano no, ato timbati mga basto ti anak yaw. Dang nga talaga. Tila'y bagbaganan kada kayo. Gagangay ti mabisin, boss. Mabisin pa siguro iti ayat, ha? Sudetan. So tilindak manan. Tinapod mo na awan trabaho kita, Diana. Kahit no mabalin, alandak nagtrabaho ti business mo. Ang mga no da bakante. Driver. Nagretiro nga minan ti sigod at driver ti delivery truck. Eksakto. Nalaingat a driver. Ngam adan aplikante. Kanjak masakupan ti panangawat iti aplikante.
Tadda pinusgak iti dayta. Sikat ya, Honor. Sikat yakin kukuha iti negosyo. O, di sika ko mati masurot. No, da i-recommendam. Bayan, kita agno kasano. Nalnama ka matulungan nak, Diana. Diyak maipanamnama uli. Kita agto. Kumusta ti kaso day di anak ko, sir? Di kaya ganat, madam. Ikanta kami pa iti basit a pawayway, amang paliw iti possible suspect iti kaso. Sapay kumata maduktalan ti talaga a kriminal. Tapno magnan ti daron. Well, madam, dandanin. Agkalap kami pa iti kanayunan niya impormasyon, may papan iti suspect. Kasapulan ngamin, tinatalgad niya ebidensya. Si kalatan ti makaamo, Dante. Inted ko at trabahom dayta. Iso ang makaamo kan amang kita iti kwalifikasyon ti alam a driver ti delivery truck. Una, si kati immediate superior na. Iso akitaam taday tay matalek at tao ti alaam. O sige. Yawag mo to kanyak no asino ti maala a driver. Okay, bye. Napingat ni Oli. Ngam ti rumbang nga ibagak nga iso ti awatan ti pinusgak ang mga proper iti application dagiti nabuklay. Hello? Kumusta ang application ko? Kas driver, Diana. Presko pa'y tiloko. Mapankalatan iti ayan ni Mr. Dantelicos. Iso ti makaamo iti amin. Bye. Dagulit. Apa ya kastimatan ni Oli? Kunamlan kasing patan idinabiit pa'y anak kita kami. Ngam ita, kunam matlan no asino. Demanding matlauna yan. Naimbag nga oras mo, madam. Ha? Da kayo maggayam, Agent 540. Please take a seat. Thank you, madam. Madam. Imayak gapo iti rimor iti investigasyon. Ha? Adda ka din suspect? Asino ti criminal, sir? Asino tinang patay, iti asawa ni Diana. Gagayem di uliwan na denggan, ituloy ti seryeteyo ita alawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Insurat para iti radyo, ni Leti Astudillo Aquino, ken itimat direksyon, ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.